Tokoirana ase ensemo eria ya Keumbu ebunge ya Nyaribari Chache ekaunti ya Kisii. Nigo abana kianda korwa ase ekenyoro kia Nyamware egotoka ase ensemo eria ya Keumbu ebunge ya Nyaribari Chache ekaunti ya Kisii bare amo nomoichano kobwatikana amo nogokwa kwa mama omwabo na kobatiga bonsi kianda bare chintakana. Egento boigo babeire bakoboria abarai koene ki ng'a ngochia bare kobakonya kobwatikana amo noboremi bore ase enkeyio. Koreng'ana amo na abana abwo nigo bagotebekana buna nigo goika bono iga batabwati nonya noboraro na koboria abarai gwesokia buna enchera eyemo y'okobakonya. Omosubati oyo iga arenge konya gotara-tara origerie abana baye endagera, obaretera abana baria. Bono goikera iga buna omogaka oye asirete, nere buna asirire, enyomba iga ere bosa pi kende nkeiyo, akomoa omoa tokwanwa na abana aba, obogima na obokong'u. Abana mbare esukuru, oyonde nare nare form two, na oyonde nare ororo nere, oyomo nare form three oyonde nare ororo form two, abande mbare ororo bare mpaka nursery. Abana aba nabwate mpaka nonye na omochokoro. Nyuma na bosio, kende nkeiyo ase abana aba bamenyete, abana aba bamenyete bosa eroro, kende nkeiyo, togotema kobakonya aka akarisiki ka erituko, lakini kende ngekoreti ki? Kende nkeiyo. Igo togosaba abagambi, omogambi ore ororo bono iga Sail Chanda, otafadhali, ng'a nore gokorwa ogokonya naende buna ore omogambi oito twagoakerete chikura, okonye obokong'u bore omochie oyo, iga ekogera obokong'u bore ororo nobonene. Inyiwe nore emochori ntobwati besa togochia goakana, nore nkende ntobwati kende toranyare gokonya abana aba. Igo togosaba buna eserikari yaito, monyare gotokonya, egere omochie oyo noro onyare kororekana, ekogera abana aba batigaire chii chintakana pi, egere ende motokonye, ng'ina koro tabwati enchera ende aranyare gokonya abana aba, nore enyomba kende nkeiyo, sani nchiiyo, kende nkeiyo, yaani omochie igo otigarete eroro. Bono nigo togosaba omo togosaba motokonye, koringanisa naki, ng'a buna bono obokong'u obo bwatonyorire, igo totagete toteme, torore goseeee ntonye ntokore omochango mambia, chumaine. Egere naende goika rende chuma aramisi, tomorete aye nigo igaa. Lakini tunaumo tunakuomba kwa hisani yako, otokorere rende buna egwenerete, gaki egere nomochie oyo noro ogwenere, egere noro naintwe togoseseni naende tokorengereria eraundi ende. Mbuya mono. Abana mbarenge omong'ina oye? Abana nane bare, abamuraa bane, na abaiseke bane. Nomochokoro naro. Timoranche motokonye, nonya ase esukuru motokonye, kende gionsi mobwate motokonye. Nyomba inki mobwate nyomba mogotumia? Nyomba kende nkeiyo, getanda nkeiyo, nonya esani teiyo, nonya emattress teiyo, nonya oborangeti mboiyo, nonya mokora motokonye nonya ebituma, geticha gioka nkeiyo. Mattress, chimattress, amarangeti, na ebinto bia nyomba buna chisani, chisuguri nchiyo, nonya ne.